Зындгонд лингвист, профессор, филологон наукӕты доктор, куырыхон хистӕр. Тахъазты Харум абон бӕрӕг кӕны йӕ 90 азы юбилей. Ирон ӕвзагзонынадмӕ бахаста стыр ӕвӕрӕн. Тахъазты Харум у сӕдӕмӕ ввахс наукон куысты ӕмӕ дӕсгай чингуыты автор. Се хсӕн ирон ӕвзаджы чингуытӕ скъоладзаутӕн. Абон ын арфӕ кӕнынц йӕ ахуырдзаутӕ, йе мкусджытӕ, интеллигенцийы минӕвӕрттӕ. Юбиляры тыххӕй радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Калоты Дзерассӕ. Йе рбахызт ӕмӕ иу бакастӕй дӕр ӕфсӕрмы кӕмӕй кӕнынц, уыцы куырыхон хистӕр. Ӕмӕ уый ӕрмӕст ахуырты рӕстӕг нӕ, Тахъазты Харумы чи нӕ зоны, ӕвӕццӕгӕн, Ахӕм адӕймаг нӕ республикӕйы нӕ разындзӕн. Йӕ ныхас зӕрдӕмӕ хъаргӕ, мидисджын. Тахъазы-фырт лингвистикӕйы сусӕгдзинӕдтӕ бӕстонӕй ӕмбарын кодта алы студентӕн дӕр. Лингвистикӕ у ахӕм наукӕ ӕмӕ ахӕм предмет, ӕвиппайды зын бамбарӕн, зын банкъарӕн чи у. Куы йӕ райдайа ахуыргӕнын ӕмӕ дзы арфдӕр куы бацӕуай, уӕд ӕй бамбардзынӕ, цы диссаджы дуне у ӕмӕ ахӕм ӕнӕцымыдисаг дуне дӕр нӕу. Фӕлӕ ӕмӕ Харумы бон уыдис Иосы дунемӕ, лингвистикӕйы дунемӕ йӕ сывӕллӕтты, йӕ студентты афтӕ бакӕнын, ӕмӕ-иу цӕгӕйдӕр загътой, ай мӕнӕ диссаг куы у, ацы хъуыддӕгтӕ ахуыргӕнын куы хъӕуы. Филологон наукӕты доктор, профессор, скъоладзаутӕн ирон ӕвзаджы къорд чингуыты автор, ӕхсӕнадон архайӕг Тахъазты Харум райгуырд 1932 азы Лескены. Ӕнтыстджынӕй каст фӕци Цӕгат Ирыстоны паддзахадон педагогон институт. Ӕвзонг лӕппу ахуыр кодта Советон Цӕдисы зонӕдты академийы аспирантурӕйы. Йӕ диссертацийыл куыста ӕвзагзонынады патриарх Абайты Васойы разамындӕй. Ахуыргӕнӕджы фӕлгонцы кой куы скӕна адӕймаг, уӕд фыццаг йӕ цӕстытыл чи ауайы, уыдоны хсӕн кӕддӕриддӕр Харум Алиханович вӕййы. Уый у куырыхон хистӕр. Уый ӕфсӕрмы кӕны куыд хистӕртӕй, афтӕ кӕстӕртӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ кӕстӕртӕй ноджы фылдӕр ӕфсӕрмы кӕны. Ӕмӕ уый ӕнӕ дзуаппӕй иу адӕймаджы фарст дӕр никуы ныууагъта. Уымӕй уӕлдай бахахх кӕнын хъӕуы йӕ цӕстуарзондзинад. Алкӕмӕн дӕр йӕ цӕст уарзы хорз хъуыддӕгтӕ, уӕрӕх фӕндӕгтӕ. Профессор ныффыста сӕдӕмӕ ввахс наукон куысты, се хсӕн ӕвзагзонынады теори, орфографи, уыимӕ скъолатӕн ирон ӕвзаджы чингуытӕ. 30 азмӕ ввахс разамынд лӕвӕрдта Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университет ирон ӕвзаджы кафедрӕйӕн. Юбилярӕн раарфӕ кӕнынмӕ ӕппӕт дуне сӕмбӕлдысты йӕ студенттӕ. Общее языкознание хъӕбӕр зинтӕ нин цудӕй. Май ахур бакодтан, куд май мадтай кудӕй исахур кӕнон, зӕгъгӕ, хатӕ хусгӕ-хусгӕй дӕр ма хатӕ ку батилдтайдӕ еске уодӕй радзурдтайнӕ. Уой туххӕн ма си ӕфсӕрмӕ адтӕй. Ма махӕн ба хуарз ӕма нин еуӕхӕн ахургӕнӕг адтӕй, ма нӕ фурчийнӕй нӕхе нихселкъӕ кӕнӕн. Мӕ зӕрдӕ ин зӕгъуй гьенур дууӕ мӕйей разӕй балхӕдтон билет самолеттӕй цӕмӕй стӕхон, нӕ, еуемӕй. Ма мӕнӕ аджи стахтӕ мӕнӕ дууӕ сахати ӕндӕр ма мӕнӕ цӕуй. Ма нур ба уотӕ мӕ зӕрди ес май дӕс анзей раздӕр райсон и билет, май гъуди кӕнӕт. Фӕстӕмӕ мин ӕй нӕ бар райсӕнцӕ. Йӕ 90 азы юбилей кадӕн Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ацыд сӕрмагонд мадзал. Ӕрбамбырд сты йе мкусджытӕ, хӕлӕрттӕ, студенттӕ, хицауады уӕнгтӕ, уыимӕ ма ӕхсӕнадон архайджытӕ. Бӕрӕгбонмӕ саккаг кодтой уазджытӕ Хуссар Ирыстонӕй дӕр. Тахъазты Харумы схорзӕхджын кодтой паддзахадон университеты кадджын хӕрзиуӕгӕй. Калоты Дзерассӕ, Гӕззаты Зӕринӕ, Суанты Алан, Хъоцыты Алыксандр, Ирыстон хабӕрттӕ.